Lalu mayuh peluang kerjasama Sarawak enggau Australia aku dah dirandau buat penuai basang ngagai Sapit Premier Sarawak, Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan ari Pesuruhjaya Dagang Kanan New South Wales Andrew Parker enggau Presiden Kaunsil Dagang Sarawak Australia serta Delegate Roger Chan. Antara peluang kerjasama ke dirandau nyengkaum kuasa ulih dikena baru baka hidro, solar enggau biojisim, hiliran minyak serta gas, hidrogen gadung, pengawa betanam betupi ti meruan, eko dagang temuai enggau kilang maju. Sektor baru baka semikonduktor, aero angkasa, bioteknologi enggau perati berubat mega ngeradang pengawa meranak puku ke baru ke kedua raban. Nitih ke penerang, Andrew Parker mega setuju ke pengulih ari kerjasama antara Sarawak enggau Australia, New South Wales, kelebih lagi ba pengawa dagang temuai, ngatur lumba enggau pelajar pengelandik teknikal. Dato' Amar Awang Tengah, ti mega Menteri Dagang Antarabangsa, Industri enggau Meranak Puku Sarawak, mega nerima manah mayuh lagi kaul antara perintah, sektor dagang enggau masalah sosial serta budaya ulih ngenegap kaul ke kedua kandang menua.